Cette histoire d'eau se déroule à Vona, Vona la jolie comme le chantait déjà le poète il y a 140 ans. Tout commence là-bas, au sud, dans cette dombe aux 1000 étangs, d'où coule vers Vona la Velle paresseuse et le Renon impétueux, apportant, avec le clapotis de l'eau, le chant des grenouilles dodues et des oiseaux migrateurs. Au château de Béau, les hommes ont su, dès le Moyen-Âge, canaliser l'eau dormante pour leurs besoins domestiques et l'embellissement des jardins. Le vieux lavoir veille sur le domaine depuis des siècles, au milieu des nénuphars dorés. Au nord, l'immense plaine de Bresse, terre de bocage et bien vivre, cache de véritables trésors de pierre, les anciennes demeures seigneuriales des sires inféodés au duc de Savoie. Sous le regard bienveillant du tout de pierre, celle d'Épessolles a conservé ses 2 étangs où aime à se mirer la majestueuse façade du château. Les nombreux ponts de Vona ont relié les rives des cours d'eau au profit des hommes. Les fleurs, gorgées d'eau bienfaitrice et de soleil bienveillant, s'y épanouissent en 1000 couleurs. Au pied des ponts se cachent les poissons facétieux et les écrevisses craintives. La Velle, insouciante et paisible, s'étire entre 2 bras de verdure luxuriante, bercés par le chant de 1000 passereaux rieurs. Le promeneur égaré, comme le canoteur hardi, y trouve leur bonheur. Mais l'eau, c'est aussi le moulin, le pain tiré du blé qui a nourri les hommes, les gouttes de maïs qui ont enchanté les enfants depuis les temps reculés. Bresse, Dombes et Val-de-Saône se sont alliés pour fournir ici le meilleur de la gastronomie. Des dizaines de cuisiniers et de cuisinières, réputés ou anonymes, ont régalé les gourmets du monde entier à Vona-la-Jolie. Nourricière et rafraîchissante, remontée dans l'antique seau de bois, l'eau puisée dans les entrailles de la terre a désaltéré des générations de paysans assoiffés par leur dur labeur. Dans la spiritualité de la vieille église consacrée à Saint-Martin, l'H2O du scientifique s'est transmuté en eau sacrée du pasteur des âmes, tirant l'homme vers le ciel et les étoiles. Au siècle des loisirs, le plan d'eau est devenu piscine pour les jeux d'enfants, avant que le progrès ne bâtisse de beaux bassins carrelés et que les pêcheurs ne prennent possession des lieux. Notre histoire touche à sa fin. Enfin réunis en un tourbillon chantant, les eaux de la Velle et du Renon s'échappent vers l'ouest pour rejoindre leur grande sœur la Saône, semblant dire aux hommes « Suivez-nous, nous vous emmenons pour un long voyage vers des contrées lointaines et inconnues. »